Sad ćemo vam ja i moj drug Hase ispričati jednu istinitu priču. Kad je trebao Mujo kod stomatologa ujutro krenuti. Međutim, Fati se prijebalo. Hajme, kaj zguzi, kaj ne mogu, nema vremena, kaj kuprim, kaj znojit ću se. Haj, kaj makar je poliži. Te šta će, on je pukni liz, na brzaka se spremi i kod zubara. Kaj stomatolog otvrte, usta on otvori. Gleda, on gleda, jesu kaj lizu, kaj pičku. Kaj kako znaš, on to kaj neka dlaka zapjela za zube. Kaj nije, nek šta je, kaj imaš govno na brazi.